Dua leciono. الدرس الثاني. Ĉu. هل. Jes, ne. نعم، لا. الجواب يكون بنعم أو لا. Ĉu. هل. Jes, نعم. Ne, لا. Tabulo, لوحة. Seĝo, كرسي. Ĉu tio estas tablo? Ne, tio ne estas tablo. هل هذا كتاب؟ لا، هذا ليس كتاب. Ĉu tio estas libro? Jes, tio estas libro. هل هذا كتاب؟ نعم، هذا كتاب. Ĉu tio estas rozo? Jes, tio estas rozo. هل هذه زهرة؟ نعم، هذه زهرة. Ĉu rozo estas floro? Jes, rozo estas floro. هل الزهرة هي وردة؟ نعم، الزهرة وردة. Ĉu ĉevalo estas besto? Jes, ĉevalo estas besto. هل الحصان هو حيوان؟ نعم، الحصان حيوان. Ĉu libro estas besto? Ne, libro ne estas besto. Libro estas objekto. هل الكتاب حيوان؟ لا، الكتاب ليس حيوان. الكتاب جماد. Ĉu vi estas Maria? Jes. هل أنت ماريا؟ نعم. Sed, لكن. Ĉu ĉevalo estas frukto? Ne, ĉevalo ne estas frukto. Ĉevalo estas besto. هل الحصان هو فواكه؟ لا، الحصان ليس فواكه، الحصان هو حيوان. Pomo estas frukto, sed ĉevalo estas besto. التفاح هو فواكه، ولكن الحصان هو حيوان. Ĉu tio estas tablo? Ne, tio ne estas tablo, sed tabulo. Ĉu tabulo estas besto? Ne, tabulo ne estas besto, sed objekto. Krajono, قلم رصاص. Plumo, قلم الحبر. Hundo, كلب. Sur, على. Kie, أين. Sidas, جلس أو جلست. Ankaŭ, كذلك. Kato estas besto. Ankaŭ ĉevalo estas besto. Tabulo estas objekto. Ankaŭ libro estas objekto. Tio estas tablo. Ĉu ankaŭ tio estas tablo? Ne, tio estas seĝo. Tio estas krajono. Tio estas krajono. Ĉu ankaŭ tio estas krajono? Ne. Tio ne estas krajono, sed plumo. Rozo estas floro. Ĉu ankaŭ libro estas floro? Ne, libro ne estas floro, sed objekto. Mi estas homo. Ankaŭ vi estas homo. La، وهي ال التعريف في اللغة العربية. Kio estas tio? Tio estas plumo. La plumo estas objekto. Tio estas hundo. La hundo estas besto. Ankaŭ، كذلك، kato estas besto. القطة هي حيوان. Ankaŭ ĉevalo estas besto، وكذلك الحصان هو حيوان. Tabulo estas objekto. اللوحة هي جماد. Ankaŭ libro estas objekto. كذلك الكتاب هو جماد. Tio estas tablo. هذه طاولة. Ĉu ankaŭ tio estas tablo? هل هذا أيضا هو طاولة؟ Ne, tio estas seĝo. لا، هذه كرسي. Tio estas krajono. هل هذا قلم رصاص؟ أو هذا قلم رصاص. Ĉu ankaŭ tio estas krajono? هل هذا أيضا قلم رصاص؟ Ne, tio ne estas krajono, sed plumo. لا، هذا ليس قلم رصاص، هذا قلم حبر. Rozo estas floro. Ĉu ankaŭ libro estas floro? الزهرة تكون وردة. هل الكتاب هو وردة؟ Ne, libro ne estas floro, sed objekto. لا، الكتاب ليس زهرة، الكتاب جماد. Mi estas homo. Ankaŭ vi estas homo. أنا إنسان وكذلك أنت إنسان. La، ال التعريف. Kio estas tio? Kio estas tio? Tio estas plumo. ما هذا؟ هذا قلم حبر. La plumo estas objekto. القلم الحبر هو جماد. Tio estas hundo. La hundo estas besto. هذا كلب. الكلب حيوان. Staras، يقف. Sur، على. Li، هو. Ŝi، هي. Sur la tablo، على الطاولة. Kie؟ أين؟ Sur، على. Tablo kaj libro. الطاولة والكتاب. La libro estas sur la tablo. الكتاب على الطاولة. Kie estas la libro؟ أين الكتاب؟ Sur la tablo. على الطاولة. Maria sidas. Kie sidas Maria؟ ماريا جلست. أين جلست ماريا؟ Maria sidas sur la seĝo. ماريا جلست على الكرسي. Peter staras. Peter staras. Peter واقف. Kie staras Peter? أين يقف بيتر؟ Sur la planko. على الأرضية. Li, هو، she، هي. Peter staras. Li staras sur la planko. بيتر يقف. هو يقف على الأرضية. Maria sidas. Kie ŝi sidas? ماريا جالسة أو جلست. أين تجلس ماريا؟ Ŝi sidas sur la seĝo. Ŝi sidas sur la seĝo. هي جلست على الكرسي أو تجلس على الكرسي. Konversacio، محادثة. Maria, ĉu vi sidas؟ هل أنت جالسة ماريا؟ Jes, Peter, mi sidas. نعم بيتر، أنا جالسة. أنا جلست. Kie vi sidas؟ Kie vi sidas؟ أين جلست أو جلست؟ Mi sidas sur la seĝo. أنا جلست على الكرسي. Ĉu ankaŭ mi sidas؟ هل أنا أيضا جلست أو جالس؟ Ne. Vi ne sidas. Vi staras. لا، أنت لست جالس، أنت لم تجلس، أنت واقف. Maria, kie estas la libro؟ ماريا، أين الكتاب؟ La libro estas sur la tablo. الكتاب على الطاولة. Ĉu ankaŭ la krajono estas؟ Ĉu ankaŭ la krajono estas sur la tablo؟ إذن هل أيضا القلم الرصاص هو على الطاولة؟ Na, ne. Ne, la krajono ne estas sur la tablo, sed sur la planko. لا، قلم الرصاص ليس على الطاولة، بل هو على الأرضية. Respondu. أجب عن الأسئلة التالية. Ĉu rozo estas floro؟ هل الوردة زهرة؟ Jes. Rozo estas floro. Ĉu ĉevalo estas besto؟ هل الحصان حيوان؟ Jes, ĉevalo estas besto. Ĉu ankaŭ krajono estas besto؟ هل أيضا قلم الرصاص حيوان؟ Ne. Krajono ne estas besto. Krajono estas objekto. Kie sidas Maria؟ أين تجلس ماريا؟ Maria sidas sur la seĝo. ماريا تجلس على الكرسي. Ĉu ankaŭ Peter sidas؟ وهل بيتر أيضا كذلك جالس، يجلس؟ وهل بيتر أيضا يجلس؟ Ne, Peter ne sidas. Peter staras sur la planko. لا، بيتر ليس يجلس. بيتر يقف على الأرضية. Kie estas la libro? أين الكتاب؟ La libro estas sur la tablo. الكتاب على الطاولة. Kio estas sur la planko? ما هذا الذي على الأرض؟ ما ذاك الشيء الذي على الأرض؟ Plumo estas sur la planko. قلم الحبر على الأرض. Ĉu ankaŭ vi estas Peter? هل أنت ماريا؟ هل أنت بيتر؟ Ne, mi ne estas. Ne, ne. Ne, mi ne estas Peter. Mi estas Maria. Kompletigu. فلنكمل. Kato estas besto. Kio estas tio? Tio estas pomo. Ĉu la tablo estas floro? Ne, la tablo ne estas floro, sed objekto. La libro estas sur la tablo. Peter staras sur la planko. Maria sidas sur la seĝo. Ŝi ne staras. Ŝi sidas. Hundo estas besto. Kaj ankaŭ kato estas besto. Tio ne estas pomo, sed seĝo. خب. Gramatiko, gramatiko. القواعد. Ĉu، هل. تستخدم كلمة ĉu، أي هل، في بداية الأسئلة التي يجاب عليها بنعم أو لا، وهي بالجمل الخبرية. Ĉu tio estas pomo؟ هل هذه تفاحة؟ Ĉu vi estas Maria؟ هل أنت ماريا؟ Ĉu vi sidas؟ أأنت تجلس؟ إذن فهي أسئلة تبدأ ب ĉu، والإجابة تكون بنعم أو لا. La، ال التعريف باللغة العربية. Tio estas hundo. Tio estas hundo. ذاك كلب. La hundo estas besto. الكلب حيوان. Tio estas plumo. ذاك قلم. La plumo estas sur la planko. القلم على الأرض. تستخدم أداة التعريف la، la. تستخدم أداة التعريف la مع الكلمات التي نعرف دلالتها لأنها ذكرت مسبقا، أو لأنها تقع ضمن مدى رؤيتنا، أو لأنها تعود على شيء محدد. لا تستخدم أداة التعريف مع أسماء العلم ومع الأسماء المسبوقة بكل أو بعض. فلنتذكر: Ĉu rozo estas floro? هل الوردة زهرة؟ Jes, rozo estas floro. Ĉu la rozo estas sur la tablo? هل الوردة على الطاولة؟ Jes, la rozo estas sur la tablo. نعم، الوردة على الطاولة.